Vim li cas peb Hmoob thiaj tsis muaj teb muaj chaw? Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, nkauj muam phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv los ntsib nej kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas qub qub puag thaum ub ntawd yuav coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog. Xws li zaj dab neeg ntawm no kuv kuj tau los ntawm kuv ib tug txiv hlob, nws tau tham me ntsis qhia rau kuv, kuv thiaj li yuav tau muab coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog laug caij laug nyoog. Thiab kuv txawm muab tham tau li cas no los kom peb mloog ua dab neeg xwb, tsis yog hais tias yuav tham coj los tawm tsam nrog rau leej twg. Qhov twg zoo no los peb ho sib cog kawm mus, qhov twg tsis zoo no los peb ho sib cog muab tso pov tseg. Nyob rau puag thaum ub ntawd, huab tais ntuj txawm tso tau lawv peb kwv tij los qhia peb Hmoob tus niam ntawv Hmoob uas yog niam ntawv Yaj Soob Lwj. Peb kwv tij ntawd thiaj li tau los mus. Lawv los mus los los mus txog rau puag tom ib lub tsev, ua cas txawm pom muaj ib co neeg coob coob nyob rau lub tsev hauv. Lawv thiaj los saib cov neeg ntawd, ua cas cov neeg ntawd txawm los mus yog ib co neeg uas twv txiaj yuam pov, los mus ua npiab ua phaib coob coob tas zog nyob rau hauv. Thaum no lauj, lawv peb kwv tij ntawd pom, ces lawv thiaj li tau los mus saib cov neeg ntawd ua npiab ua phaib nyob rau lub tsev hauv. Lawv thiaj los mus saib saib ib pliag, ces ob tug yau txawm hais rau tus hlob hais tias kom tus hlob ua ntej los mus nyob tom ntug zos tos nkawd es nkawd nrog lawv ua phaib ua npiab thiab twv txiaj yuam pov ntawd ib pliag tso, nkawd mam li lawv tus tij laug qab los mus. Tus tij laug thiaj li hais rau nkawd tias ua li ntawd los tau los mas, ces kuv mus nyob rau tom ntug zos tod tos, ib pliag neb los peb mam li mus. Tus tij laug hais li ntawd tag ces tus tij laug txawm los mus ua ntej rau puag tom ntug zos no. Ua cas nws los mus rau puag tom ntug zos, txawm pom ib lub tsev qhib qhov rooj lug. Nws thiaj li xav xav hais tias, Ab, ua cas los ib hnub no nqhis dej thiab tshaib plab tag npaum no, kuv sim nkag mus xauj seb lawv yim Hmoob ntawd puas nyob lawm. Yog nyob no kuv mus thov ib qho dej haus tso, kuv mam li mus. Nws thiaj li tau los mus xauj na ua cas txawm muaj ib niam txiv Hmoob nyob rau lub tsev hauv zaum rau tom lub qhov cub. Nws thiaj li tau los mus hu ib niam txiv Hmoob ntawd. Ib niam txiv Hmoob thiaj li hu nws los mus zaum rau hauv tsev. Ces nws txawm thov lawv ib pas dej haus. Thaum nws haus dej tag ntawd, nws thiaj li tau yuav rov qab mus ua nws txoj hauj lwm txuas ntxiv. Ua cas thaum nws tawm los txog rau ntawm lub qhov rooj, ces nws nco hais tias zoo nkaus li nws dawm lawv tus taw rooj ntawd ces nws txawm looj hlias los mus. Ces txij thaum nws hnov ntawd los mus, ces nws twb los ua ib niam txiv Hmoob ntawd ib tug tub mos mos liab nyuam qhuav yug. Ces nyob nyob tom qab no nws mam li loj tuaj mus. Thiab thaum nws loj tuaj mus ntawd, ces nws cia li tsis nco qab txog peb Hmoob tus niam ntawv Hmoob li lawm. Thaum no ces nws xav xav nws thiaj li tau mus yuav poj niam. Nws mus yuav tau ib tug poj niam los tsis ntev tom qab ntawd, tus poj niam txawm muaj ib plab me nyuam loj loj tas zog. Thiaj nyob nyob tsis ntev tom qab, nws tus poj niam thiaj li yug plab me nyuam ntawd. Ua li cas txawm yug tau ob tug tub. Thawj tug no mas yeej tuav rawv uas ib tug cwj mem rau ntawm nws sab tes no na. Ho tus thib ob no mas yeej nqa rawv uas nim no ib lub phij xab thiab tuav rawv rau phau ntawv. Ces tau peb tag kis ces yuav hu plig, ces txawm mus tos niam tais tuaj tso yuav hu plig. Ces nyob rau tag kis thib peb ntawd, ces niam tais txawm tuaj txog. Ces niam tais txawm muab hais ces yeej tuaj hais lo lus tsis zoo rau thiab no los mas. Ces niam tais tuaj txog ces niam tais txawm hais rau uas nws tus vauv thiab tus ntxhais ntawd tias, Ob, me tub thiab me ntxhais, neb txom nyem tag npaum li no, es neb puas yuav tu tau neb ob tug me tub no loj tuaj mus? Ces ua cas niam tais hais li ntawd tag tsis ntev tom qab, tau muaj li ob peb nyuag hnub xwb, ua cas nws ob tug tub ntawd txawm cia li tuag tag lawm. Thiab thaum nws ob tug tub ntawd tsis tau tuag no mas, yeej muaj ib tug nas ncuav los nrog nws nyob hauv nws lub tsev hauv mas seeb seeb yeej nyob rau ub rau no tas li no na. Tab sis thaum ob tug me nyuam ntawd tuag tag lawm ces ua cas tus nas ncuav ntawd txawm cia li khiav lawm, tsis los li lawm thiab no na. Tus leej txiv thiaj li nyob nyob tau ob peb hnub tom qab, ua li cas nws ob tug tub txawm los ua npau suav rau nws hais tias, Ab txiv thiab niam, ua li cas wb twb xav tias wb los nrog neb nyob no tab sis mas ua cas muaj neeg ntiaj teb tuaj hais lus tsis zoo rau wb thiab ces wb tu tu siab, wb thiaj li tau rov qab los lawm. Es neb nyob no ces neb tsis txhob quaj quaj. Ces tus leej txiv txawm hnov dheev los mus, ces ua cas nws thiaj li muab coj los xav xav tas ces thaum no nws thiaj li rov qab nco qab txog peb Hmoob tus niam ntawv Hmoob uas Yaj Soob Lwj. Ces thaum no nws nco qab lauj, ces nws thiaj li tau los mus qhia peb Hmoob tus niam ntawv Yaj Soob Lwj uas yog ntawv Hmoob ntawd. Nws los mus qhia ces nws yeej qhia, ces neeg ces peb Hmoob ces yeej tuaj mus kawm nchuav ntws li na, yeej los mus ua hoo hias qhia, nws twb los mus qhia tau ntev lawm thiab na. Ces thaum no luag teb luag chaw saib saib ces luag tsis nyiam na, tsis nyiam peb Hmoob ces thaum no luag thiaj li rov qab ntxias kom peb Hmoob rov qab mus tua Hmoob dua. Thiab lawv thiaj hais rau peb tus nom Hmoob hais tias kom muab niam ntawv tua, yog tsis li ntawd no ces peb Hmoob tus nom Hmoob yuav hais li cas? Thaum ntawd peb Hmoob tus nom Hmoob los nws kuj xav nyuaj thiab lauj, ces nws txawm mus ntseeg uas luag lwm haiv neeg haub ntxias tau nws ces nws thiaj li tau txiav txim siab ntiav Hmoob mus muab peb tus niam ntawv Hmoob Yaj Soob Lwj ntawd tua pov tseg. Thaum no lawv thiaj li tau mus muab nws caum tua. Lawv yeej muab nws caum tua rau ub rau no ntau zaus tab sis kuj tua tsis tau nws li na. nws kuj yog ib tug muaj txuj ci kawg nkaus li thiab. Thiab lawv yeej tau caij nyuaj hoom mus muab nws caum tua rau ub rau no. Ces thaum no nws paub hais tias o, nws nyob tsis tau lawm, ces nws thiaj tau khiav mus nyob rau pem tom ib lub qhov tsua. Ces muaj ib tag kis ntawd, cov neeg ntawd thaum yuav luag kaj ntug ces lawv txawm tuaj muab nws puav tua dua. Thaum yuav kaj ntug ntawd ces nws txawm tawm tuaj mus tso zis lawm, ces tseg nws tus poj niam thiab tus tub nyob rau lub qhov tsua hauv. Ces cov neeg ntawd txawm nkag mus muab nws tus poj niam thiab tus tub ntawd tua hauv lub qhov tsua, ces nws hnov suab phom nrov ces nws thiaj li dhia los mus pab. Ces nws los txog ces lawv thiaj li tau muab nws tua, xuas tib phom teb ntawm nws sab xub pwg no. Ces nws txhos loo caug thov lawv kom lawv tsis txhob tua nws. Ces txoj Hmoob ntawd txawm hais rau nws hais tias, txawm li cas los koj thov los peb yuav tsis tseg koj li, vim muaj tus kom peb tuaj tua koj pov tseg lawm. Ces thaum no nws xav zoj hais tias, o, ntshe yeej kawg tuag xwb. Ces nws thiaj li tau hais thiab tau foom hais tias, yog Hmoob tsis hlub Hmoob li no ces kom Hmoob txhob muaj teb muaj chaw. Thiab Hmoob yuav tau ua luag qhev mus ntau tiam, thiab hnub twg yog Hmoob quaj ntshav muag los, hnub ntawd Hmoob thiaj li yuav rov qab muaj teb muaj chaw dua. Thiab kom Hmoob poob teb chaws, Hmoob txhob muaj teb muaj chaw. Ces cov kwv tij Hmoob ntawd txawm tau muab nws tua tuag lawm. Ces tsis ntev tom qab no Hmoob thiaj li poob teb poob chaw, swb tsov swb rog. Hmoob thiaj li tsis nrog luag muaj teb muaj chaw. Thiab niaj hnub tam sim no Hmoob thiaj li tau ua luag qhev. Zaj dab neeg ntawm no kuv kuj muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Thaum nej mloog tas lawm yog nej nyiam no pab nias like nias share nias tiv tam rau, txhawm ua kev txhawb nqa rau kuv ua tus piav thiab. Peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab, ua tsaug.